On parle souvent de pensées positives puissantes, comme s'il suffisait de sourire intérieurement pour que la vie s'aligne. Cette vision simpliste crée parfois plus de culpabilité que de force, car penser positivement n'est pas se mentir, ni nier ce qui fait mal. C'est apprendre à orienter son regard sans fuir la réalité. Une pensée puissante n'est pas forcément agréable. Elle est juste. Elle ne dit pas « tout va bien », mais plutôt « je peux traverser ce qui arrive ». Elle ne promet pas le succès, elle redonne de la marge intérieure. Là où la pensée négative enferme, la pensée constructive ouvre une possibilité, même minuscule. Nous sous-estimons à quel point nos pensées façonnent notre rapport au monde. Non parce qu'elles attireraient magiquement des événements, mais parce qu'elles déterminent notre manière de répondre à ce qui se présente. Deux personnes vivent la même situation. L'une s'effondre, l'autre s'adapte. La différence n'est pas la chance, mais le dialogue intérieur. Les pensées positives puissantes ne sont pas des slogans. Elles sont souvent discrètes, presque silencieuses. Je ne contrôle pas tout, mais je peux choisir mon attitude. Ce moment est difficile, pas ma vie entière. Je n'ai pas besoin d'être parfait pour avancer. Ces pensées-là ne suppriment pas la peur ou la fatigue, mais elles empêchent qu'elles deviennent des prisons. Elles transforment l'émotion brute en énergie utilisable. Elles rétablissent une forme de dignité intérieure face au chaos. Cultiver ce type de pensée demande de la vigilance, pas de la violence envers soi. Il ne s'agit pas de chasser les pensées sombres, mais de ne plus leur donner le pouvoir absolu. Les accueillir, les questionner, puis choisir consciemment une réponse plus féconde. Penser positivement, au sens profond, c'est refuser de s'abandonner intérieurement, même quand tout vacille. C'est une discipline douce, un entraînement quotidien, et avec le temps, ces pensées deviennent un socle, pas une illusion, mais une force tranquille, une manière de rester debout, lucide et vivant.